tere päevast , mina olen Allar Veelmaa , Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja täna me räägime trigonomeetriliste avaldiste lihtsustamisest . ja ikka tuletan meelde , et me peame siin silmas siis eelkõige kitsa kursuse järgi õppinud abiturientide huve , nii et väga keerulisi avaldisi me ei vaata . kõigepealt tuletan meelde trigonomeetria põhiseosed , mida siis kasutame avaldiste lihtsustamisel . kõigepealt esimesed kolm põhiseost . ühe ja sama nurga korral siinuse ruut liita koosinuse ruut võrdub alati ühega . siinuse ja koosinuse jagatis on tangents ja üks liita tangentsi ruut on üks jagatud koosinuse ruuduga . nüüd tuletan kindlasti meelde , et tangentsit me saame arvutada kõikide nurkade korral , välja arvatud siis 90 kraadi pluss või miinus periood ehk siis pluss või miinus 180 kraadi korda mingi täisarv . nii et see esimene seos kehtib alati ja näete , niipea kui on sees tangent , siis me peame alati vaatama , et missuguse nurgaga meil tegemist on . edasi . täiendusnurgavalemid , siinus 90 kraadi lahutada mingi nurk annab meile koosinuse , koosinus 90 kraadi lahutada mingi nurk on siinus ja tangents 90 kraadi lahutada mingi nurk annab siis üks jagatud tangentsi . nüüd see mingi nurk on siis praegusel juhul meil siis siin terav nurk , nii et me vaatame siis neid variante . ja edasi . negatiivne nurk , siinus negatiivsest nurgast toome miinuse ette . koosinuse korral jätame miinusmärgi ära . no see on teada lugu , et koosinusfunktsioon on paarisfunktsioon ja tangents on jällegi paaritu funktsioon , nii et miinus tuleb ette . siinusfunktsioon ja tangentsfunktsioon on paaritud funktsioonid , koosinus paarisfunktsioon . ja hakkame vaatama siis avaldisi . kõigepealt võtame sellise lihtsa avaldise . ühest lahutame murru . nüüd peab muidugi otsustama , et mida siin teha , siin on tegelikult mitu võimalust . kui te nüüd hästi hoolega mõtlete , panete selle avaldise kirja , panete video pausi peale ja proovite selle avaldisega hakkama saada . no võib-olla õnnestub . kui nüüd ei õnnestu , siis loomulikult vaatate videot , aga need , kes nüüd võib-olla ei taha hakata kohe riskima ja tahavad vaadata , et mida siis siin teha annab , siis vaatame ära ühe võimaliku lahenduse . siin tegelikult saab veel teha teistmoodi ka , aga üks võimalik lahendus . näete , teen ära lahutamise tehte . ühiseks nimetajaks tuleb 1 + siinus x . nii et lähen siis kergema vastupanu teed ja teen ära lihtsalt lahutamise . vaatame edasi . 1 + siinus x , laiendajas on 1 + siinus x , lahutada koosinuse ruut . siin on jälle mitu võimalust . kui me vaatasime trigonomeetria põhiseoseid , siis te panite tähele , et üks on ju siinuse ruut pluss koosinuse ruut . ja sealt järeldub , et üks lahutada koosinuse ruut on siinuse ruut . nii et näete , siit saab mitut pidi seda asja teha . aga mina panin siis , jätsin selle ühe siia , näete niimoodi ja värvisin ära , miks , sest üks lahutada koosinuse ruut , nüüd te panete siin paremini tähele , on ju siinuse ruut . ja kui me edasi kirjutame , näete , siis tuleb siinuse ruut pluss siinus 1 + siinus . nii , murrulugejast tule võtame siinus x-i sulgud ette . sulgudesse jääb siinus x + 1 . murru nimetajas on 1 liita siinus x . no te näete , et need on täpselt samad asjad , saab taandada . mina siin seda joont peale ei tõmmanud . kui me nüüd tõmbame maha , siis me peame kirjutama lugejasse arvu 1 ja nimetajasse ka arvu 1 . niisama lihtsalt joont peale tõmmata ei tohi . küll aga , milleks meil on vaja siin sodida ? taandame peast ja vastus on siinus x . nii et näete , selline avaldis , mis meil siin antud oli , lihtsustub siis avaldiseks siinus x . no tõepoolest lihtsamaks seda
enam teha rohkem ei saa. Nii et vaadake nüüd korra üle, näete, siin tegelikult midagi nüüd väga keerulist ei olnud. Me kasutasime lihtsalt lahutamise tehet ja siis seda trigonomeetria esimest põhiseost. Üks on ju siis siinuse ruut plus koosinuse ruut ja üks lahutada koosinuse ruut, järelikult on siis siinuse ruut. Nii et siin ma midagi rohkem ei kommenteeri. Võtame siis järgmise avaldise. Vaadake, näete, korrutis. See üks lahutada siinuse ruut, korda tangentsi ruut ja lahutada veel üks ka. Nüüd selle ühega. Loomulikult peab olema ettevaatlik, et kui me kasutame trigonomeetria esimest põhiseost, ehk siis siinuse ruut plus koosinuse ruut võrdub ühega, siis ega alati ei maksa siis seda lahti, arvu üks lahti kirjutada, nii et siin peab alati vaatama, et millal on seda mõistlik teha ja millal mitte. Ja tangents. Tangentsi puhul on minul küll selline soovitus teile, et kui on see avaldises erinevad trigonomeetrised funktsioonid, siis tangentsis tuleb lahti saada. Ja kuna tangents on siinuse ja koosinuse jagatis, siis see väga keeruline ju ei ole. Nii et hakkame vaatama. Kõigepealt üks lahutada siinuse ruut on koosinuse ruut. See on selle sama esimese trigonomeetria põhiseose tõttu. Tangentsi ruut lahutada üks. Nii, tangentsis võiks lahti saada. Tangents ruudus on siis näete siinuse ruut jagatud koosinuse ruuduga. Siit kirjalikult ei saa taandada, aga peast saab küll taandada, jah? Nii et tegutseme edasi. Tuleb siinuse ruut, näete siit jääb alles siinuse ruut. Ja loomulikult siis, eks ole, lahutame ühe lahutatud, näete, siinuse ruut plus koosinuse ruut. Panin sulgudesse. Nüüd küsite, et kas peab panema. Muidugi ei pea. Aga lihtsalt selguse mõttes ma panin selle praegu sulgudesse. Avan sulud. Panete tähele, et siinuse ruudud koonduvad. Alles jääb miinus koosinuse ruut. Ja vastus ongi miinus koosinus ruut x. Nii et siin nagu väga palju nüüd selliseid võimalusi, kas ühte või teist moodi teha ei olnud, et siin läheb üldiselt niimoodi. No loomulikult võib ka siin hakata sulgud avamisega proovima, eks ole, et üks lahutada siis siinuse ruut korda tangentsi ruut. Nii et tuleb tangentsi ruut lahutada, siit on korrutis, lahutada üks. Mis siit edasi saab, eks ole, seda te võite ise proovida. Avaldistega seotud ülesannete korral on lugu muidugi selline, et tavaliselt on neid avalde, siis selle avaldise lihtsustamise võimalusi päris mitu. Muidugi kõik võimalused ei ole head, nii et mõnikord võite ka nii teha, et muudkui ka lihtsustate ja lihtsustate ja lihtsustate ja avaldis läheb selle tulemusena keerulisemaks ja keerulisemaks ja veel keerulisemaks. Nii et kui mõnikord õiget trikki ära ei taba, siis ei õnnestugi seda avaldist lihtsaks teha. Aga noh, eks me siis selleks ju õpime, et saaksime hakkama. Nii et selle teise avaldisega me lasi korras. Võtame nüüd ühe eksam ülesande. Vaadake, siinus pool piid. Nurk on radiaanides, aga me teame, et pi on 180 kraadi, kraadi mõõdus, ehk siis radiaan mõõdus pool piid. See on arv. Üldiselt tasuks peast teada nurkade 0 kraadi, 30 kraadi, 45 kraadi, 60 kraadi ja 90 kraadi siinus koosinust ja tangentsid. Siis lihtsalt on elu natuke teil kergem, saate avaldisi kiiremini lihtsustada, sest mõningate nurkade korral kõik kalkulaatorid ei anna alati seda tulemust no, sellise ilusa arvuna. Näiteks siinus 45 kraadi on ju ruutjur 2 jagatud 2, aga kui te võtate oma kalkulaatori pealt, siis tihti võib tulla tulemuses ka 0,7071 ja nii edasi. Et siis me saaksime täpse väärtuse, siis võiks seda teada peast. Aga siin ei ole praegu probleemi. Kalkulaator on aga ühe. Vaatame edasi. Tangents.
Tangents tähendab aga seda kohe, et me ilmselt kirjutame tangentsi siinuse ja koosinuse jagatisena. Nii et näete, panin kirja täpselt selle avaldse nii nagu ta oli siin meil. Eksamitööst tuleb samamoodi teha. Siinus 90 kraadi. Üks tangentsi kirjutan jagatisena, teise murru jätan täpselt nii nagu on. Mitte midagi huvitavat ei toimu. Ja nüüd vaadake, kahe murru korrutamine. Ei ole sellist taandamist, eks ole, et võtan ühest murrust ühe tüki ja teisest teise. Sellised asju me ei tee. Näete, kirjutasin siin ühe murrujoone peale. Nüüd viisakalt taandan ja saan vastuseks üks lahutada koosinusiks. Kogu lugu. Ja on see avaldis jällegi lihtsaks tehtud. Nii et ega nende trigonomeetriste avaldistega, mida nüüd kitsakursuse järgi õppinud abiturient peab oskama siis ära teha, no ei ole seal midagi mõistuse vastast. Vaatame veel ühte avaldist. Üks lahutada, näete, siinuse ruut. Ja siin on siinus 90 kraadi lahutada x. See valem oli meil seal eespool olemas. Siinus 90 kraadi miinus x on koosinus x. Ühe kirjutasin siin lahti. Oleks võinud ju ka teha nii, et 1 miinus siinuse ruut on kohe koosinuse ruut ja oleks olnud asi korras, aga ei teinud. Kirjutan, näete, et 1 on siinuse ruut, liita koosinuse ruut. Lahutan siinuse ruudu. No loomulikult siinuse ruudud koonduvad. Ja jääb koosinuse ruut jagatud koosinusega, mis annab tulemuseks koosinuse. Nii et vastus on koosinus x. Vot sellised on siis need meie näited nüüd siin trigonomeetrist avaldisse lihtsustamise kohta. Ja järgmises videotunnis me vaatame juba siis trigonomeetriste funktsioonide graafikuid, nii et seniks nägemiseni olge terved ja kohtume peagi.